O Pakai, phat sot tah hi, chulai mun a kana phang. Pakai, hiti chun. O, government lama eiboipi thei u, Pakai, lamkai te ho, tah nei te. Tun jong Pakai boina ho, suh le ma ma. Lam jot thei dinga kam jeh uvin namin kathang. Lamkai te ho jong Pakai nangma. Lam Pakai, lungmong lou ho jong Pakai lungmong na thei jong. Pakai chulai mun a pat nang kipat ding kahi uvin kajotna diu mun hi. Kalhun tah a seva Pakai, lamkai te kaboina asat um lou, sea kona nangma nei chom khan ba. Damsel a Pakai chi, kachapau lungdamsa kapoh diu hi, in mun phatecha kana kalhun ba. Phatecha kaboipi ding na ding. Ka lhagao min nei ding ka nei panpi ding na, Jesu min a katao hi. Amen. Boy. Mama. Mama. Mipi ho, sinin sohkei utin, Pastor pan taona aman chai tah geiya. Ibonchauva idin jing uva, taona aman chai chai le, mipi jong itoulhah ding u ahi. Sang, really? Kipa umin tunin damin. Ipi tam? Kap tang. tan, hijongle tunin Pathen lungsetna jal in sopipa Seigunlal Misao, ama lungdamsa chunga inmun program ho jong tah in hin chai uvin, tunin khangdong ten jong athanei nau mangcha a, le koi hijongle, keima eitahsan chan chu, iti hijongle, thi lou ding ahi, Pathen in lang, tuni a, athi ho jouse hi, nikho khat le nikho jouse kei ding ahi ti chu Bible a. First Corinth 15 chang 12 na a kona jong chintah in kimu ding ahi. Hijeh chun tuni a leiset a jouse hi, hiche tahsa hi, mun manga, ting le lhagao bouva, kaithouva um ding ahi ti chu Bible a kimu ahi. Hijeh chun Revelation bung 14 chang 13 na a chu, kacha a vana kona hung kisei aw khat in, tuni a pat in Pakai ja thite chu anum nom uve, ijeh inem itile atoh chol uva kona kichol chol ding ahitauve, tin lhagao ding asei e. Pathen in, hiche Bible chang isimdoh ho, kona, Pathen ho, Pathen in lang, tunin, bonchauva ngailutna nau, vetsahna, bol khat nan, leidang khat cheh in, Bible chang simdoh teng katin. First Corinth bung 15, chang 52 a kipat a hung simdoh kate. Chauva kikhel soh kei ding ahi, ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding, chule eiho kikhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a, thi thei hin, thi thei lou chu akivon thei tah chule, jona in thina chu avang ding tai, tia kisei chu guilhung a ahitai. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi ahi. Kanei chai tengle, khangdong ten thahatna hung mangcha kit uvin tin, hiche thu ho jouse hi taute. Vana le leiya thuneina jouse neija ka Pa, hatchungnung Pathen Pakai, tunin hiche Motbung khopi sunga Pakai chapa it umtah le Pakai chapa ngai umtah in eidalhah nau, hapta khat ama chunga kahung kisah lel nau hoa jong nangma puihoina kachan uva, namina kana taonau kathumna ho jal a, ai, tuni hi alungdamsa jong Pakai, in muna jong Pakai kahin op uva, hiche bana jong Pakai tua lhan mun chan geiya nahin pui kit uva, Pakai ama lungdamsa jong lhan muna Pakai koi thei kit ta dinga damna neipeh jiuvin, hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. Kipa thu hin seiya, maban kahinkho uva nangman eimapui kit diu kati uva thangvah katu ahi, ka Pakai Jesu mina ahi. Amen. Mipi ten la sao tin, khangdong ten. Tuni Pathen lungsetna jal in, phat chan geiya, sopipa, Gollhang Seigunlal, chai thei a eikoi uva, Pa Pathen ahin, Pathen loupi hen lang. Tunin khangdong te jouse jong atum beh in kipa thu keiman avel in kahin sei kit in ahi. Chu tabang na atoh nauva jong tamtah kisuhkhahna imu thei tah jeh uvin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche toh kilhon chun Bible chang First Corinth bung 15 chang 32 na chu kahin simdoh nom e. Chutabang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Mon mang thei a kitu ahin, mon mang thei louva kikaithou ahi. Pathen in athu isimdoh phatthei boh hen lang. Tunin keiman lhan sung chunga thucheng kijih hi hin simdoh kate. Tarik 31, alha 3, kum 2006. Athi ni tarik 25, alha 3, kum 2023. Tuni ahin, tuni a ama lungdamsa chunga kimanchahna ho jouse hin thu ho uva Pa Pathen in Pathen loupina chang hen lang. Hiche lhan mun ahin, chuteng le lhan sung chunga Pa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina apedoh ahitai, chuteng le aman anga ama kona kiu toh kilhonin, tun pate ho lah a, sama hung intin, Deacon pu sama hung intin, in langa kile kitna ding jong hung intin, aman taona khat in nei intin, chuteng le in langa kile uva, tai ti chu ka tante. Pa deitah mai ka Pathen. He Pa, na lungsetna le phattheibohna nei chan hi kidang tave Pakai, tuni nikho a. Jingkah a pat na ka program ho kon tua chan chan gei nei kiboi tah Pa. Jing jing ei ngailu ka Pa deitah mai ka Pathen, hitabang dinmun a kona hi keima ho lungset tah chom chom Pakai deitah mai ka Pathen, um jong le. Ka lah uva nei dinpi uva, tua jong Pakai keima ho a in mun lam jon kit ding kahi tah jeh uva, hilai mun a kona ka jotnau in mun a jong tahsa damsel le bitkhel nei puihoi uva, hilai mun a ka dalhah diu Pakai, ka tupa u ka chapa u Pakai. Hitabang a chu keima ho dinga lungmon lhamon nahi a, lhohkit ni a keima ho thakhat cheh a thoudoh khom cheh ding kahiuvin Pakai. Amaho hi Pakai hitabang dinmun a kona keima ho nei lhatdam nau hi leiset a ka um u hi Pakai. Keima ho phat khat le hitabang hi thina hi ka to ding mong in Pakai. Hiche nikho hi leiset gal ajo a, Pakai saptena leiset gal ajona banga hi keiman kan jo cheh diu hi. Tunia ipa jong hi avangpha ahin, eiho jouse Pakai leiset thoh ding gentheina ho gal jo Pakai. Hibanga chu Pakai nangman nei phattheibohna ho jouse nei lolhinsah nau. Hitabang ingon ho toh hol ho nei chaisah tah jeh uva tua kile ding kon uva hi. Na sokhang gilou pen tah hijongle Pakai na phattheibohna ho jouse kipapi seiya. Tuban kamalam hinkho a na phattheiboh nei lhonpi diu naicha. Bonchauva in lang kile tau.